Tres del mga konsehales del Team Colorado el no acepta con el mga komite kaya asigna kanila el majority na konseho lokal. Sila amo kanda Konsehal Mike Alavar que no acepta con el Committee on Labor and Industrial Relations. Konsehal Rudy Lim que no acepta con el Committee on Awards y Charlie Mariano que no acepta con el Committee on Human Rights. Siendo no acepta si Konsehal Alavar con el Committee on Labor and Industrial Relations, yaginda este kun Konsehala Josephine Pareja. Asegun kun Alavar, mas justo para agara con este comité si Pareja, por causa kay mas mucho asunto relatado na mencionado comité na Distrito 1. Pero ya se claro si Alavar kay hindi este un acto de protesta después no hay ginda con él, el comité que quiere él encabeza. Maskin cosa man tamen tan kanaton tadali na City Council. Tan accept lang kita, no, así puede ustedes acorda como ya quedé chairman tamen del Committee on Ordinances and Resolutions kodo yan ya queda vacante, no, con el antes chairman si Charlie Mariano. Yeah, asi tamen kita datong trabaho si mira tu for 10 months ya pwede kita pasa mga importante mga measures aquí na city, no, especially maskin hasta el budget del city. So maskin cosa ka naton dale, ase lang kita datong trabaho. No hay también conforma si Alavar queda vice chairman del Comité del Agricultura, pero a mediante con este ya asegura si Alavar que hay continúa él soporta con el programa del presente administración. Maskin chequea ustedes na records del City Council, maskin yan tag ka naton as saboteurs antes, no? Pero chequea to na records del City Council. El Concejal Mike Alavar, no hay kita hace ansina, no? Basta chene para bien del ciudad, para bien del vivientes de aton, ta suporta kita con el de aton alcalde. Kasi sabi to, siligan na politika, no hay na color eh. El de tuyo se servicio. Mientras tanto, ya explica también el concejal Charlie Mariano si por qué no él acepta con el Committee on Human Rights. Asegún con él, debe un abogado el quien agara con este comité y puera con este de tapa falta lang o consuelo de bobo lang según este comité. Insofar as chairmanship of the Committee on Human Rights, ang broma nga niyo, baka manikwento pa yung Presidente Duterte because kwan man siya, ese un komite que tamirayo should be handled by a lawyer. Pero asegún con Mariano, hindi ay afecta con él como un concejal del ciudad si hindi él ay encabeza un comité. Ay puede lang según siempre él hace de su trabajo como un legislador, mas que no hay él comité que ta encabeza. Although yaman reject man con el committee chairmanship on human rights, will not in any way affect my services as legislator. In fact, it will enhance, maybe, it would serve as inspiration for me to do a lot more to aid the legislative body in being more relevant to the people of Zamboanga. So, we have things to observe and a lot to see over the next 2 or 3 years. Y mira kita, no, si ese ba determination del nuevo majority is good for the city or otherwise. But insofar as I'm concerned, and I think I'm speaking for the other members of the yellow team, we are here not to obstruct. We are here to support the programs of Mayor Beng for the people of Zamboanga. Ya habla también si Concejal Lim kay tiene de su personal razón si porque no hay él acepta con el Committee on Awards, pero no hay más manda man entrevista na news team si Lim. Si ta acorda, largo el negociación ya hace el Team Colorado y Team Amarillo antes sila puede resolver con el distribución del maga comité. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.